Di tengah hutan yang lebat, seekor kura-kura kecil dan monyet lincah memulai petualangan mereka. Tiba-tiba, mereka terhenti oleh sungai besar dengan arus yang sangat deras. Monyet ragu, namun kura-kura punya ide. Dengan berani, monyet naik ke punggung kura-kura, dan mereka mulai menyeberang. Arus kuat menggoyangkan mereka. Tapi dengan kerjasama dan tekad kuat, hingga akhirnya mereka berhasil mencapai seberang dengan selamat.